Peb tus yawg, yawg no yog tus hlob na. Yus hais yus ib qho nws mas nws ib qho li os. Ces nkees nkees nyob thiab ne. Sov sov na. Lub caij no sov sov, tuaj nrad tej no sov sov li os. Nrad cov tiav tiav xwb. Lub caij no sov sov, hnav cov no sov sov no yog. No cas tsis muaj ntuj, muaj ntuj no a. Sov li nyob tsis taus li. Yog nej los nyob ntawd los? Ua tsev ntawd thiab tiag mas. Txiv Faiv Ntawj nyob los? Ua tsi koj la? Ua tsuam piav xwb. Txhob pw pw. Kuv tij laug kuv hais rau koj tias txhob pw pw, pw pw ces yus tsis tau li na. Tsis ncig xyuas tej no tej no, tsis yuav pw, tsis yuav ncig tej no, koj pw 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 ces koj tsis tau li os. Ntshai cas ntog. Ua, koj tus ruam los cas, kuv tsis txhob tus ruam os, nrig pas os. Nrig pas yus tsis tau los yus kuj zaum. Koj li khov khov. Khov tiag, tsis khov yuav lam nqa dab tsi los. Tuag tag lawm tshuav koj thiab kuv xwb. Mov, mov, nthe hais tias pom, pom koj tsis muab plhws tsam lub caij kua pom tag mus los. Koj cov niag na, koj cov niag niam koj muab li tas los. Mov los tej no tsis pom. Koj cov niam los, muab hle tas os. Lus li as. Koj niam mas. Cov me nyuam ua si tab tab lawm. Koj cov koj ua dhos kiag rau qhov ko. Ces muab hle pem ces. Coj, kuv cov es koj saib, kuv kuj hle hle kiag tiag. Coj mos lawm. Kuv cov kuv tsis zoo noj mov, noj mov tsis tau, noj mov muab hle. Nyab, mas puas nqa xov tooj mus na? Nyab. Koj mus rau tej tham lub qhov ncauj ces zoo li ntsis. Yus nyob yus ces muab hle. Coj, coj sim, koj tsis coj los coj tsis sim, tsis nyob lawm. Kuv cov no thaum ub tshuav ob tug no thaum ua tshuav ob tug hauv paus hniav na, ces kom Tsab Pov ua ces Tsab Pov hwm ob lub pob es no hniav ces khov, noj dab tsi los khov. Ces ntev mus ntev tuaj ces niag dab tsi li, nkawd txawm ho tuaj ces ho tsis ntog. Yog li na, yuav tsum mus thiab ho. Mus maj mam mus. Ces ruam tsis muaj ib do. Yus rig pa maj mam mus txhob ua ruam ntev ntev, ua ruam ntev ntev ntog. Ua ruam yus lub zog li cas yus coj yus lub zog li cas, yus coj yus lub zog li ntawd. Yus mus tsis tau txhob mus, mus tau mam mus. Rig tus pa los ua yus niam yus txiv, ua yus txiv tuav yus tes, mas txhob nyob nyob, koj nyob nyob yog ib ce cai khoob los cai nyiaj. Nyiaj xwb. Txaus taws nyiaj. Thaum ub mas liab liab os, tam sim no coj coj yaig tas lawv lam sam xwb. Lawv lam sam, kuv lam coj, lam coj kom tau zoo nyob thiab muaj mob tib xwb. Tsis yog coj kom zoo nraug ho, coj kom npa xas kom yus txhob muaj mob. Kuv muaj ib txoj thiab tsis pom lawm. Tsis pom ntev. Kuv coj no ntev los, yog pab tom tau lauj, tsis maj li ho. Zoo nkaus txoj tsis txawv kiag, tsis pom lawm. Coj no tsis maj li os. Lauj koov kawg phem tas thiab, tiam sis